What's up guys? For tonight's video, nandito naman ulit tayo sa pier para mag games ng bato-bato pick. Magkalaban ngayon ang magkapatid na si Romel at saka si Chris Mark, yan. Cosmos Gonzales, magkapatid, parang palanas. Ang rules ay bawal ang madaya. Bawal magtuturo din ha. Disqualified na. Ready? And bato pick. Bato pick. Mamaya. Bato pick. Ulit. Walang nanalo. Bato pick. Up, panalo. 1-0. 1. Mga tatlo lang ha. Panalo. Up, panalo kabila. 1-1. Walang nanalo. Up. Panalo na. 2-1. Up, next. Yan, pangalawang set. Si Hans at saka si Romel ulit. Kasi nanalo si Romel dun sa kapatid niya. So, walang walang dayaan. Walang sinipan. O, yun ang rules. Pag nagdaya ay pag nagdaya ay disqualified. Ready? Bato. Pick. Panalo. 1-0. Bato, pick. Uy, huwag ka na mura. Bato. Pick. Sino nanalo? Panalo. Romel? 2-1. Bato, pick. Wala. Bato, pick. Yan, panalo. 1-1. Ay, 2-1. Ha? Panalo. All 2. Uy, ano yung gunting yan? Ganyan lang. Hindi, ganyan lang. Sabi lang ganyan lang. Balik. Ay, ulit. Third sets. Magkalaban naman ngayon si Hans at si Andrew. Kasi nanalo si Hans kay Romel. Yan, ready? Bato. Pick. Hop, panalo. Kabila. 1-0 isa. Dito Up. naman, 1-0. All 1. Bato, pick. 2-1. Bato, pick. All. Bato, pick. Tie. Wala. Up, panalo. Sino nanalo? Akala ko yung panalo. Fourth sets. Si Prince at saka si Gonzales. Biasca versus Gonzales. Ready? Bato. Yo, panalo. Sino nanalo? Oh. Dali, 1-0. Ready? Bato. Pick. Oh, panalo. Up. 2-0. Sige pa, last one. Bato. Pick. 1-0. Ay, 1-2. Tie. Panalo si Prince. 2-all. Ay, Mabawi. ano, di tinutos to. Ipupulitin kita. Ready? Huwag na. Oy, tingin Na, kasi sige. Panalo ako. Alis ka na yan. Pang 5 sets. 5 sets. Prince at saka si ano pangalan ito isang to? Joke. Si Job. Joke. J-A-W. Joe. Yan. Ready? Bato. Pick. Up. 1-0. Bato. Pick. Up. 2-0. Bato. Pick. Bato. Pick. Wala. Bato. Pick. Wala. Bato. Pick. Nagbagi ay si 2-0. Ay 2-1. 2-1. Wala. Bato. Pick. Up. 2-all. Wala.
Ay, wala. Nasilip. Nasilip na. Ay. Hindi na. Sige na, bilis. Qualified. Nagwagi. Yun, nanalo si Prince.